Ja sam vjerni rob ljepote. Kad mi majka život dala, s oblaka je vila pjesme nad bešiku moju pala. I cijelovom što no pali kao tropsko sunce vrelo, taknula u usne moje i djetinsko sitno čelo. Zato vazda na mom čelu vječnog aška misli gore, a usne ih pjesmom spore. Ja sam vjerni rob ljepote, duša čista poput lijera, od iskona plivala mi u muzici šum i sfera. Nju anđelska ta muzika svojim medom opila je, pa me goni da i žice lake harfe prstom diram i ljepoti himnu svira. Ja sam vjerni rob ljepote, slikar mi je bujna mašta, njezin kist je krilo lune, atelje čarna bašta. U toj bašti na sve strane od boja se miris krili, i ko sunce u perzeju sjaju slike i profili. A ja samo uperu ih na hartiju bijelu šljevam. Hej, ja slikam, sviram, pjevam.